Dag var 14 ára strákur á leið heim úr skólanum. Þar hópur ungra drengja réðust á hann og lömdu með svipum. Ertu í grunni sjónum sem var ráðist á? Af hverju ertu að draga öðrum í nöðakur? Ítla leiktandi innbúi. Nei, Einu sinni dreymdi mig að ég var með vinum mínum. Ekki skipta þær af þessu. Sumt ekki okkar til að hafa áhrif á.